Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah kawasan Menteng di Balairung, Jakarta. Jadi, kalau sanak menginap di kawasan ini, di Matraman, pagi hari bisa menikmati lontong Padang. Lontong Padang lama. Nah, ini lokasinya. Di depan Alfamidi. Nah, ini dia penjual lontong katupek urang Sungai Pua, Apak Salman Al Farisi. Assalamualaikum, Pak. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, samo lontong Pak, Pak. Nah, namo lontong no, lontong sayua Padang gulai paki. Nah, lontong sayua Padang gulai paki. Ya. Lamak, gulai cubadak, ya, Pak, ya. Cubo caliak sajo, Pak. Hah? Lai balenong kuahnyo. Ah, caliak nah lah kamari, saketek. Ah, jadi. Nak tahu nah di rumah cubadak jo paki tu, ah. Wah, konyo. Wah, konyo balenong. Ah, tu ah. Aku gulai paku nah. Apo? Ah, ini dia. Aku gulai paku. Ah, bara porsinyo ko, Pak? Porsi. Saporsi bara? Mukasuiknyo haragonyo. Iyo, saporsi. Ah, saporsi pakai talua 17. Ah, pakai talua 7. Indak batalua? Indak batalua 13. Ah, indak batalua 13. Lamak, cubolah. Kerupuk jangik pun ado. Ah, kontak baya baliau. Sia namo Uni? Yana. Ibu Yana. Yana pulo samo iko. Yana. Kampuang di ma? Hah? Kampuang di ma? Aia Haji. Aia Haji. Oh, ko Agam di pasisia ko yo? Oh, ko ibu ko Agam lo ko mah. Ah, demikian sajo M Kudri dari kawasan Matraman melaporkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.